адамнан ит ілгері достықты ұмытпайды, адал қызмет етеді. Жанның да әлсізі бар, әлсізі бар. Жүрегім дертті сөзім у. Дүние қу бір ағын су. Үйренсе білім менен сан өнерін, білер еді өнердің не берерін. Білгеніңнің жақсысын қыл, білмегенін біле бер. Білім беру саласында ар білімі деген білім оқытылуға тиіс деп ойлаймын. Шенеунік ісін қылмаңыз, әділет жолын таңдаңыз. Құр білген керек емес, білгенді іс қылған керек. Берек айтсаң түзу кес, адалын айт, тиянақ көрме жалғанды. Тегіс тексер сөз көрсең сыр мен сынын, түзетуге еменбе тапсаң мінін. Жүрегі таза адам қиянатқа бармайды. Егін сал, не сауда қыл малыңды бақ, білім білген әрісте шебер болмақ. Қол өнерден пайда қыл үйреніп ап, кетпес дәулет осы ғой әмбеге хақ. Рух таза ақыл. Өлің үйіріліп көкейіңе үйіп жатсын, тазартып жүрек кірін жуып жатсын. Бейнет көрме біреуге бейнет берме, дүние алдамышы өмір қу деп елірме. Қамдан сақтан қалғып бақ бәле келсе, бәрін құдай қылады дегенгерме. Қазақта жоқ ақыл мен ой бекітпек, нәпсі ұнаса болғаны бәрі бітпек. Тәуекел деп ат қойып ықтималға, байлауы жоқ нәрседен пайда күткен. Байлық жақсы екені елге мәлім, өзің істеп әдет қыл келсе халің, қолың білсе біреуге жалынбайсың, шыдамды бол, еріншек болма жаным. Абай өзін өзі өлеңімен жұбатқан жан. Жалқаулық көрсе қызар ашу мақтан, арамдық өтіріктен ерте сақтан, күні бұрын жуытпа мұңайыңа, есер өз, есер, есірік ынжықтық солар жақтан. Нәпсі өзімшілдікпен мақтан шексіз көп жаман әдеттер туғызады. Сақ адам сандығын бекітеді. Ең зиянды адам мінезі тайғақ ексөлейтін адам. Мейірім, ынсап, ақ пейіл, адал еңбек осы төртеуі кімнің бойында болса, сол үшін адам болады. Атағы шыққан жақсыға ақылды байлап қылма құл. Ұзақ ордың іші тар. Көңілі жұмсақ адамның көрмеуін тағдыр шешеді. Жұртыма оқыдайыңды ойлаймысың? Дін тазасын ой табар. Сабыр деген әріске шыдамдылық, қатты керек адамға бол бір қылық. Қолы жетпей талмай талап ізденеді, осыдан көп шығады адамшылық. Мен де соққы жедім деп сұм дүниеден, көп жазып ем оныма өкіндім мен, ойласам көрген бейне тартқан қайғы, болыпты не біреуден, не өзімнен. Ашумен қылған іс, іс болып жаратпайды. Бойды ашуға билетпе. Сенімсіз иман жоқ, ындыны таза иманды. Заманды жаралас билейді. Ұшқана білінбейтін ұшқыр заман. Адамның ең асылы қиянатсыз, ақ пейіл адам. Мына заман қай заман, қас күнемге жай заман. Араздықпен өсекке өлшеуі жоқ бай заман. Арлы ақылды адам қиянат зорлық жасамайды. Өзімшілдік пен мақтанды сүймейді. Ызақор қабаған төбет тәрізді. Әркім өзінің еккенін орады. Адал еңбек еткен ел жұрттың көңілі шат. Қиянат қылма адамға таза еңбек істе заманға. Құмарың бір ісін көп болсын. Адам үшін еңбек ет. Өзімшілдің іші тар, ойы шартық. Сөзіңді түзе, әдетің айналады, әдетің мінезің айналады, мінезің сенің тағдырың. Талаптан да біліммен де өнер үйрен, білімсіз, өнерсіз болады ақыл тұл. Жігіттер күн болды ойланарлық, асыл сол ақыл білім бойда барлық. Адамдар малмақтан үшін соқысып, өзі жек көретін өлімге жанын тапсырады. Ынсап рахым аруят табылмаса, өлген артық дүниені бұлғағаннан. Мен тарыдай жақсылық қылсам, таудай зұлымдығымды жасырғалы қылам. Сөйтіп жүріп адам атануға ұялмайым.
Бас көзі жұмылады, көңіл көзі жұмылмайды. Жоқтық егіндігіне бір бидай ек алмасаң, барлық қырманнан жалғыз арпа да ала алмассың. Арыстан көрнеу келеді, қара құртпен шаян жасырынып шықса да оғыты аса зиянды. Бәріне қанағат қылда, адал еңбек етті.